Video suru khai swkang norok o kaani mangpili no kisa nai naigra di. Nugui mankha na norok tini ni video ang tamo tamoni topic tui tubui faikha tini ni video ang tubui faikha chini sar Prashant Kanti Tripura ni bagui. Norok nugui mankha na video ni screen o chini sar ni mungui bo bini khomota no opobebahar khaio hinui Human Rights Commission ni thani bono doshi manjakmani. Tei norok nugui mankha na video ni screen o bini mungui kwbangma headlines rok swijagui tongkha tei swijagui tongkha chini sar Prashant Kanti Tripura bo borkhasto wngui mano hinui. Tei norok bo nugui mankha na o news headlines rogo tamo swijagui tong. Chini sar Prashant Kanti Tripura bo bini power no misusing ba opobebahar khaikha hinui amo bai Human Rights Commission bini sakao bono doshi swnamui Dr. Kaushik Debnath no 25,000 rang compensation ma rwnai hinui norok o news headline rogo swijak nukha na. Hinkhe tabukmo no kok chini sar Prashant Kanti Tripura tamo dosh khaikha tamo dosh khaiui bini sakao Human Rights Commission bono mwtui hai notice jari rwkha je bono doshi hinui. Hingke norok jotono saimanna salkisa swkang koyekma swkang chini sar Prashant Kanti Tripura ni bwsajuk bai bwsajila no lama kachowui kubun dophani borok rok dere no khiklaui bumani. Ah jora ni patimung no kitingui no chini sar ni sakao o allegation rok rwjakha. Norok afuru saimankha na chini sar bini bwsajuk bai bini bwsajila no bujakma nugui jolijagui afuru kora khaiui mane dati romnani wngtu hinui action naharjakmani. Amoni nono kitingui no o Dr. Kaushik Debnath chini sar ni sakao allegation rwo bo bini power misuse khaio hinui tabuk o notice jari mankha. Tabuk hingke kokma no niji bwsa bwtui bwsajila bujagui tongma nugui bo bupha joliya tong. Bo bupha joliya tongnai nijini bwsa bwtui nani dere no khiklai bujakma nugui hingka khe chini sar hingka khe neta petani ukulogo himya karui kaham tongmung tongui thango. Amoni bagui de chini sar ni sakao khe mwtui hai onnai bichai rwjakha omono kok. Omono kok chini sar Tripura sarok ni kaham ni bagui thangui thangui nokol nokol thangui drugs romui mani lama kachumani gari kachumani bini tongmung kaham samung kaham ni twiwi hinkhe chini sar ni sakao mwtui de allegation rwjakha omono. Amsa kok sawui na ang ani video no ma pari sinai norok ani channel no chajakha bai like subscribe share.